Carwyn Eclid 'di'n enw i, dwi'n aelod unigol o Gylch Dyffryn Nantlle a eleni mi ddois i fuddugol yn y gystadleuaeth y gerdd gaeth dan bump ar hugain dan y testun Perthyn. Cerdd ydy hi sy'n sôn am rai digwyddiadau gwleidyddol yn ddiweddar a peth casineb sydd wedi bod ynghlwm â heini a felly mae ma' 'na ddwy ran i'r gerdd. Yn y rhan gyntaf dwi'n sôn am beth o'r casineb hwnnw ac yn yr ail ran mae 'na ryw fath o ddyhead am uh, gael dianc ac uh, mynd i wlad well mewn ffordd, felly um, mi adroddai bach o'r ddwy ran. Daeth y prynhawn yn llawn llid, yn aniwair am newid. Heidiodd yr anwybodus i'w fory hwy ac ar frys. Mynnu'n blaen roi barn mewn blwch oherwydd eu gwladgarwch. Dewis gan ddewis yn ddall, dewis heb feddwl deall. Pe gallwn, fe neidiwn i i dir hud a direidi yn y chwerthin diflino, a gwlad wâr i'w glywed o. Pe gallwn, ymunwn i. Awn i danio'r dadeni, a chan berthyn fy hunan, ffown o'r wlad i wlad lan.